Ang tao sani himo khe Hiranmoy Tripura ni bai sani hiyo. Bung swkang chwngno rang thokola mon bai ani grade no dal khe saye. Hakhe phainai, hakhe sorkari phaikhe, hakhe pod rinai hinwi bo first hinching bo 1 lakh sano. Haphano 1 lakh rimaliya ani kwraio. Hinkhe aro no bo kon kiste kiste khiye 83,000 ka thaha, 1 lakh kaliya. Hinkhe sob somoi no bo rang sayo chwngno. Hinkhe hui hui o mami khe wngkha o se bo swng tha jit swng tha chin thio. Hakhe rinai, akhe rinai hin samo bai se. Hinkhe abo no sankhe no ma riha, riga je abo ta khe twmai sa ta ha, slow se pho. Slow lamuya bo. Bo chwngno jabardasti khe slow lamu se pod rinai hin se lao bo. Kita khe mai sa ta ha, slow hin sadi do. Slow go sidi, hin se slow go sidi. Nogo. Haye. Slow, abo slow hin sabo sapai abo? Abo Hiranmoy Tripura. Hingke norokno tamo pod rinai sabo? Je sorkari phaimani phaikha khe pod phaikha khe aro pod kotorno nono nini hajwkno rinai hinwi sao na khe. Chairman, obo bai chairman seat o rinai hinwi sao. Hingke ma de mankha norok? Case khailiya bo chwngno. Mai se maya tao wngkha bo je rang nangpho khe phai phainai abo. Hingke norok tamo tamo san aboni bagwi? Aboni bagwi ang justice nango chwng. Bwtwmani akhe ma khe chwngno. Thik ase, hambai.